Chasalo Bubagra Pradyot Debbarma Achaimani Salno Demcherra Kachucherra MDC Constituency Gulokpur 4 Ward Amchaini Khungsa Chukya Nukhungni Borokno Paiwi Chubachu Rwkha MDC Dhirendra Debbarma Salkolongma Zura Romoino Chungjarok Laijak Dongmani Nukhungni Borok Paithawa Abaiki Chubachu Manmabai Nongni Nokfang Rongni Bisingo Nukjaka Khatongmong Chini khai Gulokpur 4 Ward Gramni Mungkai Talanbari chung onek din doria bono para hoite bono chubana naika chungbo kuluk laya bono chung mokol nukoi ba nukya hai bono chung chubai maya tobe chini MDC sarni madome bo chubachu mankha bobo onek khusingkha chung para hisabe bobo chungbo jondo khusingkha tamur phaibontene tam team bo nukhung bai bera bai joto team bai sinam nai bo din ane din khai bo hai borok bo nije khai maya hinoi chini MDC sar bono chubakha chung para borok bo onek khusingkha ani mungkai hingada long Gulokpur Talanbari Abhakino financial buji manti chuya Nukhungni Borokno Rwkha Chubachuni Shaka MDC Dhirendra Debbarma Ini hai motoi rangchakni Salno Bubagrani Achaimani ke Bubagrani Achaimani Salno dogino jung tini sara tida hastai nangoi kubangma activities khlai tongo ke phungni simino chini unukudi hangkoni bisingtui tai yango satno Demcherra Kachucherra ni bisingtui kubangma activities youth ni hoite joli tongo ke first of all chung poila school rungnogo thangkai serai dongko jaga Bubagrani je birthday o jaga chocolate distribute khlaioi Bubagrani koktumarok chung salaika moni pore haino hai Achaimani je kaisa jaga ogo kurui boy kurui rang kurui ni bagoi belai jungjang tongman bagoi motui rangchakni Salno tini chung thangoi jotoni chubachu baino chung thangoi o jaga boy ruikha abong boy liman bo haike LM boy future bo haike bright khlainani chini dofano taisa taibos kangotlang nani mentality toiring thung ne chung obahai mentality na haroino obini jungjal rokno yakal bina bago chungche mansak chubachu rilekha ka mo hai khlaino chung tabuk haino hai chini borom ganang MDC Dhirendra Debbarma sarni tujulma bai mini naikolma bai o je tin koekta chung o waisa rogo nobarwati phaiman jaga chung Rwkha kubangma nokno tin rok kumai thangka angka tin rok khuksa jak thangka angka abuni bial no kati dina bagoi tini bini sponsorship bai bo tinta nogo dinani bagoi bochuno sahorka angka chung aro phaileka o tin no tabuk chung borom ganang MDC sokono bono ringoi akonoi chung o jaga thanglainai thangoi akonoi o jaga chung enoba thaika tamo hai thaino kono kutia hangkoni tabuk Chondipur area hindi ayangbo chini je youth rok tongnai hospital thangoi rugi rokno food distribution khlaika water distribute khlaika ka moti khlaino chini yango pabiasora je chini unukudi hangkoni bisingo pabiasora ayangobo chini youth rok kisa gathering khlainai sarigo angka mohai khlaino chini unukudi hangkoro tini hai motoi rangchakni Salno chung activities je mansak khlaile ka abono tibra hasteni joto lukurokno bo koinai jara Bubagrana hamjagoi tongnai jotono khabai churi jadi bini sak rok jaktina hamtung tai bini sak hamka hengke chini dofa ni je chungje imang nugoi tongmani aborok bochu turuk khe muk thango tubui manani karon khai bong khabla chini safeguard rinai khoroksa seal thini saimano abake dal hini saimano bo jodi fragile ung thangka angkai abake bo jodi komjor ung thangka angkai chin dofa bo komjor ung thango moni bagoi chung jotono khabai khukbai unukuti hangkoni bisingtui suriwo kaitoni thani bogwan thani mutaini thani je dati no bona hamjina ne ung tai haino hai chungbai dadak sida kungbai phaioi chungbai samung tanglainani joto phanbak sakai omono Bubagrano kobokmung tongo motui binir je rangchakni Achaimani sarni dino bai abo joto personal rang kuno government through hoite sponsorship khlaijakya just chung je contribution khlaioi angka tin hingka to chini borom ganang MDC sponsor khlaikya bini khud on pocket ni hoite amtui khlai je mansak chung activities khlailai khata tai fan chung je chini Tripura Mothani district party office tongo o jaga chung
आचुकलाय ब्रुम एकदम कलम तुइरक कलमा समय कलमै दङ ओमफ्राय माहायनि बागैनो अबाहाय जुंजाल नुगैनो चिनि MDC हायनाहाय अ फेन काइनै नायरिखा ओमफ्राय मनि बागैबो चिनि MDC नो बेले बेले हामबाय आफारो जे आमतुइ जे चिनि जे कष्ट रकनो बुझि माने बागै चिनि लगे ताबो उनुकुटी हांखोनि जे चिनि YTF डिस्ट्रिक्ट नि जे जत सदस्य दङ ताइ मनि लगे लगे TISF नि कन्भेनर उनुकुटी हांखोनि बरमगोनां जसन देबबर्मा बबचुंनो चुबाचु रिखा Bureau Report, Chini Khorang.